Hello family members, apni khan logo sob salam janai di ase, aro etu Baba Imdo laga bacha khan loi kena ahi ase de. Kintu tai khan video bana manu nai. Etu para moi bi tai laga baba na Baba Imdo loi kena bera time te tu moi loi. Hoile bi tai khan eki logo enika bohi kena banabole tu nai to. Etu para aji tu tai khan tinjun loi kena banai ase de. Etu Baba Imdo laga bacha khan ase. Aro last time apni khan last year tu bishi modot kurise. Kiman bi bhal ase. Moi khan sa manu bi suku pani ulai kena ekdom mon bikhai kena na, ai enika dukh thakise na ki koi kena sa manu bi bishi kandia manu bi ase de. Tai khan laga jiban sai kena. Aro etu dangor wala ase, aro etu second wala ase, aro last wala tu etu ase. To khan family sai kena apni khan bishi modot kurise. Aro tai khan laga halat tu ekdom kobole napara laga ase. Sabi de, family members. Moi khan ghor te tu na thaka manu khan tu janwar bi bhal bhal hi khilai kena bohi thaki na thaka manu khan tu. Hoile bi Baba Imdo laga bacha khan tu Baba Imdo para bishi struggle kuri kena na rasta te ki ki thakile bi ini uthai kena loi ai kena bana laga na banai kena kha laga family life thakise de. Aro last year to apni khan bishi modot kuri kena tai khan kapra notun bishi sal na lagai kena na aro manu para notun lagaile etu khan sai kena bishi lagabole mon thaki kena tai khan laga dream fulfill kura tu etu last year ase de. Tai khan bi notun lagabole parise. Aro saman bi na tai khan ki ki shoe khan hoile bi aro clip khan hoile bi chuli bandia laga bi notun life te dikhi sa nai. Manu para dia laga hi lagai kena a laga family thakise, life thakise. Hoile bi apni khan modot kura para tai khan ki ki kinibole bi pari kena halise de. Notun khan bi last year start hoise tai khan kini kena halibole. Kintu apni khan laga modot tu bishi na ekdom dangor blessing thakise. Etu para tai khan tinjun laga na Three Sister channel tu hodai apni khan support kuri dibi. Kintu Baba Imdo muri jaise koile etu khan tu kote jabo na? Etia tak option nai, rasta nai. Tai khan laga family para bi etu khan tu na loi kena moi palibo enika laga rasta nai. Kintu family tu bishi nathaka para Baba Imdo hi tai laga baba aro Baba Imdo hi etu last option ase. Tai khan tinjun nimite. Baba murise koile tai khan kote jabo? Etia etu laga na dukh te ase de. Kintu ama nathaka laga family tu ekdom problem hoi jai. Baba murile bi ama thakile ama para pali di na. Aro ama murile bi baba para pali thaki. Hoile bi tai khan tinjun tu na baba murile, Baba Imdo murise koile etu hi ase tai khan tinjun tu. Tai khan laga option tu eku nai, future tu nai hi nai. Kun para palibo na? Oh, baba murile etu kokai laga ghor te jabo, uncle laga ghor te jabo. Enika laga option rasta nai, family members. Etu para apni khan hodai tai khan laga family nimite prarthana te yad kuri dibi. Aro Baba Imdo laga life jiban opor te bi prarthana te yad kuri dibi de. Kintu tai tu bishi bimar hi thake. Bimar ase tai tu. Hoile bi enika bimar hoile bi kintu tai khan nakhilaile muri jabo bhuk para na. Aro kitiaba tu chawal bi short hoi jai. Etu para ki ki hoile bi moi bimar hoile bi moi bacha khan ke tu tai khan dukh na dibo, bhuk na lagi dibo koi kena tai struggle kuri ase, bottle collect kuri ase na, collect kuri kena etu sell kuri kena tai khan laga ki ki needs ase etu kini di. Etu para family members morom para tai khan jiban opor te help kuri dibi de. Etu Phungla tu class kiman te puri ase? 3. 3 na? Aro Ria tu? 7. 7. Aro Allen? 1. To apni khan ini baba muri jaise koile apni khan laga option tu ki ase? Baba murile tinjun hi inika thakibo na, ini apni khan bosti te jai jabo inika laga plan ase? Isor ke hi biswas ase. Isor para hi moi khan ke bachai dibo. Baba tu thikana nai, kintu bemar bishi thakia para. Etu para Isor ke hi prarthana kuri thake. Jiban long life rakhi dibole. Okay. To last wala para koise, tai khan tu baba murile ini Isor laga hath te hi ase. Isor para na sa etu hi tai khan etu hi option hoi jabo. Kintu tai laga baba tu bimar hi thaka para ketia muri jabo etu thikana nai. Etu para tai para koa tu Isor na, Isor para hi long life rakhi dibole tai khan bi inika prarthana kuri thakibo. Etu para family members apni khan para bi morom para tai khan jiban opor te prarthana te yad kuri dibi, hodai support kuri dibi de koi kena family members logo etu janai di ase. Thank you so much, everyone. So.